So, was sagst denn? Wie ist die Stimmung da drin? Besser oder schlechter? Stell dich laußer. Bumm, festhalten. Ja, Panik im Zelt da. Mann, irgendwo muss sie kommen. What help do you need? Pass auf, Mann, wir müssen fliehen, oder was? Und der bleibt da. Wobei, dem hätt ich sogar geheirat. Dem schaut besser aus als bei Ocarina of Time. Aber gut, wenn du da bleiben möchtest. Ich schleich mich. Man sieht sich. Super. Und jetzt galoppier ich als Wolf umeinander. Kann ich mich zurückverwandeln? Aber was möcht ich jetzt schon wieder? Dieser lästige Flaschengeist. Jetzt, wenn ich zum Dorf lauf, was passiert denn dann? Möcht mal hinzuschauen. Ja, ich komme. Ich glaub, die kennen mich wieder, oder? Wer ist das? Der ist der Mann. Da kennen sie aus. Besser in Ordnung. Wie schaut der aus? Bescheiden. pass auf. In mein Baumhaus komm ich nimmer. Hey, Urkattl. Wo bist denn du? Ja gut, wir Viecher halten zusammen. Ja, dort in Ordnung, wie schaut das aus? Die Alte is noch da. Ja, pass auf, da komm ich nicht, oder? Ich hab Wolf nicht gedacht. Weil er in die Stube rein is. Oh! Pass auf, ein Schild. Wo war das? So, sie is draußen. Anschleichen. Wie schleiche? Aber die Schädel, das hab ich schon mal gesehen, gell? Wo war denn das? Moment, Buben, ich glaub, wir müssen schleichen. Und Schnapsgeist. Wenn du in der Hütte planschen, bringt das irgendwas? Und Gockel, was machst du? Allergisch. Ich hab eine Allergie. Gegen Deppen. Bei der Weide haben wir nichts, oder was? Gut überzeugt, da haben wir nichts. Die depperte Schädel, gell? Was war der? Mit meim Gespür, was geht denn do? Do hol ich buddeln. Ja, do verrutscht mich nie. Geht die Tür aus? Ja gut. Der hat lauter Energy, die du brauchst. Do is nochmal Wolfi. Alter, do hinten. Und Schätze? Niki. Aber wo mein Schädel? Wie soll ich den finden? Klettern kann ich net, gell? Ja, do bleede Kuh steht do. Aber vielleicht muss ich direkt in den Wald, ha? Wie er gemeint hat. Schau mal hinten do. Ich mein, Schwert und Schild bringt ja noch nix. Aber na lieber ins Wäldchen. Ja, am besten hinten außi. Wäldchen, ich komme. Hört mich auf. Halt Köter. Schwert und Schild, du bleede Kuh. Dann wieder do hinten. Ein Schwert und Schild. Wie möcht ich so stellen? Weil ich glaab, Häuser kann ich net betreten, oder? Zack. Do kannst du buddeln. Schwert is sowieso gut, sowieso. Ich find's grad nix. Ah, Scheiße! Moment, do is er. Ich glaab, des war de Plan, oder? Welchen Weg? Warum denn hinaus, oder? Ich glaab eh net, oder? Ich mein, wird mir grad einer angeboten. Er kommt hier mit dem Pleitegeher, ja. Den Ober. Dann rupfen. Was, Chefin? Hat de Plan? Wer des? Am Geruch. Au. So, dann ausgenockt. Aber is gut. Ja, wo is er denn? Wart einmal. Ich glaab, ich muss en packen, oder? Diese Sau. Also irgendwie. Pass auf, schon wieder K.O. Also, der trifft zumindest immer, gell? Die Sau. Und Koda, was möchtest du? Die depperte Kotz, gell? Die Rotschläge. Da sin wir mit dem Plan, oder was? Am Geruch. Ist das ein Hinweis? Do what my gun give to you. Wart einmal. Gleich mal über mich springen. Ja, das ist der Plan. Im Galopp, Tommy. Haut er das hin? Oh Gott. Pass auf. Katzenbruder, geh weg da. Was möchten Sie? Ja, Tommy, versuch ich gleich. Ja, da speichern. Oh, du, die Hex. Ja, was ist los damit? Alter, da springt der freiwillig. Dieser Penner. Also, Bub, ich bin da drüben. Nach langer Qual. Chefin, ich bin da. Pass auf. Von da bin ich gekommen. Ah, wer, wo soll ich da rein? Da oben bleiben. Hey, kid. Here, such. Der Schädel, ich hab noch nicht. Ja gut, ich hab schon. Das ist ein Denkmalschädel. War da ein Schild. Er schaut billig aus, ja, ich so gesehen. Denkmalschädel. Alter, was, ich komm durch, wie? Ja, du hast sie. Ein Schwert. Wir haben seins. Das Schwert liegt auf dem Sofa. Wie praktisch. Da liegt nämlich ganz gut. Schwert, ich komme. Bei dir da hinten. Er humpelt rum, schee. Der Volltrottel. Ja, was passiert denn, wenn man mich sieht? Dreht er durch. Tatsächlich. Hey, Chefin, heb mich doch. Wahrscheinlich nimmer, oder? Ich glaab, der wehrt sich mit alle Mittel. Da, wir buddeln uns ins Haus. Respekt. Ein Schwert hab ich ja. Und Flaschengeist, bin zufrieden. What's wrong with you? What can you take months to get to sleep? You Die Dame unter hier, ich bin fort. Voll bei der Sucht. Ich seh sie in den Wald. Aber flott is er, muss man sagen.